No amenyete na bana. Kwenye mle swai. Ingia tu kwa nyumba. Wane ya kwangu gete? Yali ya wetu. Wala bagatifu. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Baechitakana ekerekiabo. Baechitakana ekerekiabo. Baechitakana ekerekiabo. Baechitakana ekerekiabo. Chanu emenge bachandegete batabwatyo bakonyi batarere baomoyo bale nyagitari barwarete mono nonye nabayiri tibanya guchiko barora batarere Wao moyo Bale neme chando Na ene menge Nonye nenda gerati Bawatia bakulia Batalere Baekende Batalere, bao moyo. Batalere, bao moyo. Batalere, baekende. Batalere, bao moyo. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Era nabali bakolera. Bakolera. Era nabali bakolera. Chitakana. Era nabali bakolera. Abarwaire. Era nabali bakolera.
Mwancho murigereria Bosongo Vibes Network mugoro bengiya na indi tugomiranira sembeo nere botambe Bosongo Vibes no gotare binyoro okoretera ali agenderete kurwa chinsinyo inye chiagusi gona kirete iga kero konye tuarure chinsemo chiria chia mabukorogoro nyamira onkirete iga na iranire chinsa iga nkari kuigure simi nkonyora Facebook ji notification y'abantu bakare ko mention bakare ko ntag nkoigora nkonyore post getebe kire no mwana muziki okurukusabi okengo abegete ebicha yenyombegere maega mashabiki amanga ngakira chisimi abande mwa chaini box gonte bikaka genda ngorore nyombe yingakire so ense yo manyete karore public figure otaigweretia mashabiki igobona mirimo teyo gokora so na igwereire kerero keino eyagera twacha paka sakuru kwekerorano barimo manyete bonchari kero kwarure suneka ekerorano gergatia buno monto kogenda ochieruti ya rongo abuno oto in fact ekerorano igoro ge side ya mate hapo ndio tuko kerorano mata sininiga tuko hapo egento gia toretira iga nenyombeye kaka twensi buna tureiga abange baito ogotokinerete obogima bonga buno oboiga kera kwarorire nyombeye igogotwara memories chobogima gwakineire imagine enyomba buneye iga ingomonto nkorarare maiga na abana embura ya chakire gotugusi amatukabira erire iga no mbono gengete igekirete kiri kwanza nyasao geranga te tonye turakore story lakini amushiwanga butuko mbori kwera embure yetaratu enyinge sana bune yatwete butuko enyombeje bunere iga yagotire nenyombeje bunere iga omuntu naro menyetema mwarora aerial view ye drone omuchiyo yo mugima bunore iga nyombe ndeteyo abarone chi neighbor nyomba yo keroro neye enyombeye igere self contained chikoje tuingie ndani tomanya gosoka ukora interview nyombe bunere iga amaeta abantu mbare bagoteba kaka ya nyombe imuntu tarime enyombe bunere ga abantu mbamenyeta na boroche buna yabusire very smart insaro yabusire ere neat yani iko clean imefagiriwa vizuri ekine chianga chia bali bamenyeta nyomba alafu na bomoroche ene kitchen ya nyomba actually this is the kitchen bunere ga abono no bakurugera bono omochandora nase oboraro bore ekiagera getanda tikeri nyomba by the way bantu bakorare kerwo igora marangeti na araya paka bwakia you see the blankets marangeti yale iga ikibono na kigetanda igora kene kigetanda you see then abande ebagotene na bakabwakia you know these houses at work ebibuyu webi ebese niechia ebinto nobira and then aiga bono iga ebinto bitubira iga is some of the clothes chiabana nchi twerwa erineri tandiko actually tubira so that nchi baisa go twerwa oise korigeri nyombe ye igoro igeo igerete classe oroche aiga asetayo montora igame asetayo monto ko igama igorano chibunere obona bwobogima abagusi some of us tuakinerete lakini onyankuwa no gokinera such a kind of environment to konyara ku understanding indeed abantu mbamenyetema embure ko batwera mwatenena mokore yabeire bobe mwebisiari tandiko bwakimambia mwana gusaba Nyasaye inganga kitokora familia yege bwatomugano motambe lakini abagusiba minto ekera togo chikogenda gokwana na the neighbors bagaiga no monyene nyombeye tiga Nyasaye agukune nkoro na ende Nyasaye ore igoro o Isaka Ibrahimu na Yakobo agotarere orra mabera orreri yanda ase nyombeye iga Nyasaye kago togwancha buna mwandangeri numwe kama shabiki Nyasaye bakonye twagache nyombeye enyombe nya ebwata mabati to completion ekyagere mbulere bosia igere ntindi lakini korende mombo linga ki kaka nga kyomoganore
noro ntegete totegerana macho murigereria eye nere family no yiro chiga onero mugaka bwo mochie ono mong'ina ono mumuroye noyo no mwana oye alafu noyo is the mother in law mama omwabo oyari mama omwabo oyo yes nere bwe kubatu mumura kai onere bwe kumumura mwa mura anyway asenare ka kubotaka botorete tari ogwanja kwa omonto lakini nobotaka bobegete ekambiororo notema nokora chikonda yani norare emechi y'abanto okorigia chibesa nabachitabe nchitoka chigokonye echokwagachira enyomba na abana baro kiagere skuru nero endagera nero chianga nchiro babwenerete kubeka so inaweza kukulemea obotaka tari ogwancha naende tibwana koba permanent ano Nyasaye akurusya omonto ocha koba omonto mambi ano Nyasaye akurusya omonto agenda America ano Nyasaye akurusya omonto abe omobunge ano Nyasaye akurusya omonto abe omogavana na emecheri yachagire no abantu bari biore baba Yama. naki okuruga Kwambuka. twanka omogano obwa Omugano obwonega iga. Nabono munamenyete iga. Nyamara bere. Musacha aro morebi. Ogando borebi ochicha. Ochicha. Kene kyo nyomba nagende ekondo narete ndagera. Musiko chisabya onkonya. Abana baragera. Hinta bwati nasabana nagapira. Bache bari twaragera. Twarigereria abana bakuragera. Abana nimbegete skuru. Narore secondary. Agosomera amadeni. Kuchinarira umwalimu ondorera amabera. Oyuweka skuru na amadeni. Oyiga chete skuru chibasika bara agosomera skuru. ono yokarenga sefa No yokabere. yokabere Omwana manene abwate emyaka 25. Nera eke gatikabere skuru akatigire skuru nchera. Chibasika bora. Bona bongo soka iga nareta. Oyiwe secondary nera skuru na bare gabu. Ogonyima mwanaki. Mutenda batamanyete gwikera muna tamanyete iga. Bona tengata njiti nkonyara gutama. Tianda mereri obogima. Asinge Nyasaye sanje tu no anchorete iga. Tingo no na monyote muna na monyorete. Tingo cha komutama. Ono sabi na ronde metiga ndiga kira mereri aye. Nyasaye naro na cha gokonya. Niko tenga ki serikali ankonya. Omwana muno yo rore school form 2. Form 3 kwenda. Nyoro monta mumbu atitirika. skuru kiagosoma Mbitale secondary agosoma. form ngapi Form 2 ari form 3 tikano mwakonde. Ango mankonyere kusende nkene te kwato kagaki. Kuse umusikali muntu naru ensema ari umusikali usomanye kitali kaki. Nje nanga sago saba serikali ankonye musimu onjoke musimu onjoke simbarati. Toja fikita. Akingo saba barra mabira. Bankonyere omwana oyo. Abana aba bankonyere basome. Onere makubyara. Bana batamenye to gimabure igaki. bana bari ngobwate tigakorera bono gitoragwa tigamariga Sitambwate. tigakorera ipanguza amariga Abana si sitambwate. abana sita tuchakera omone no mwana nabwate emyaka 25 ng'aji ari boneka buna tugukwana Arenkanga seito ngina kore nyomba yabureta akorara. Akagenda. ige nyomba nere yokurara na abana abonsi nyuma No nkorara kumbure ko yature oyo ntebinga abana bande barare moyi. Bono nchina genda nchina ne nebe nege tunene yasira na arara. aye ngosibore Nchi yaya. Njitindi ko. Yaya. oyo nere omumuro karenga Okabere. iyo kabere ng'aji agosoma Tari gosoma nchure secondary gosoma. makwanye getamba etinyerie mariga msaidie tu Ari gosoma gesero chuna secondary. Abaja katika school kuba chura service. Ekambora. ndi atigete school Umwaka oyere ko rwatike school. efisi renga bagwakana Eri butatu bagwakana. etamu Etamu ya. no yo ndeire ngabwakana chibese Oyo bitale. Eri fuine. Etamu. iko nabo gwachitoka nyoro butako bo muchioyo No bwaringi. Ndatemire ko baremereri. Tiganda mereri ko none konda rende. Kusembo faitike. Chenji teya na bamenye teyo. Onte ntachanta mo magaka rindi ko na monyorete. Ninchanya ko matama. Ngati konya ko matama. Bona mo ko mwana oyu re secondary acharera sinde. De bono re no chise no monere. Na birega. Ga kanya go some kanya sai ne gore chinchira. Nyoro muntu ra gotabuki. School. No na principal na jede school to kamba monera. Principal ga te nga bono
mwandiganya kwabera ato mutiga bere isiko kirikira chikakira to kono nyono singi 100 aikuwa netera na mwana anya gosoma isiko ndibara mwana tabere isiko tabere isiko bono gasikio kora isiko njene kondo ngokara muno mugondo gankore me kondo anyora 100 na tunda kandagira abana baragera oyo kubwati oyo ningo nero yore ore secondary alafu no yonde oyo kubwati oyo naro orobo iria moira gachaka mwa kareme cyane muna amenyete mwana ko seri bobere isiko akaira omwana oyu nwakare ari grade 9 baba tigango tebige ntekemo kwarerire sana Nyasaye n'umuntu bugukumia nekare Nyasaye ari umuntu bugukumia nero kubanga ubuguma bw'umuntu buna bokaba aye nabokorora ngagura sobutaka lakini Nyasaye nabwate mirubiri yao naba muraba ngosoma bare bache ko babantu mambi uyu bwate ko bakona romo kokote nero moke atasoma ujakire kwende school tara omwaka onde nkomoira mbana ba ikire 4 years wanere family yao nandi rwanese yankongo yente kiyangelinga kitiwatamete otigo mugako nando mugaga ntege tontegerera buyomse umongina twara ubururo tebanga na marua lakini ende tochuko muita otebenga ngakigwachi gonkwana asa abantu be media ngagondo morebi na igo na musabiriri baga no burura bangina nabo bari bono no bururo buringa gakinga kibone nkaya ne ko banga kingo kini abana ono ndege tenkwa eri baga ontebia mariete nandi no tekagano gakeigo nganga kibono ngakierega Jenya kiyonyango yes kuru terran nkaga mbumukura amana pina batoko chikondo 20 ngine bese na batoko nyora le lenda mahitaji ya nyumba kire gintu akini lene kende nke mune nyumba ya togota iriga lenke yongo kwa aramo mana marwa nkura sibande ba igonto igwanenga ngokwagajire nyumba ngotigore konywa na bongo tigapi maene pi ya maene kanisa gyo gocha kwara agende iri Catholic father unga gyaguru Fata oyonde nyakundi ngo muri hinde motebinga suneka awe kamerere bakotiga maru suneka parish bas wo wa promise ringa to kwagaje nyomba ga turi kuchiko siba tindi goche gosiba ose turagore getandoni tin koni getando bas kire yani wa koni nandi nario koni sabi njua naye wa post story kuja ncha sabi tena yes oyo sabi okengo moteri bari mumanyete actually mwaye ne jirani apa to next buna twatire mukari koririga ubore mubore next ni kwao sabi twango mugano we family ekiagera mwaberere nero okay nchinda taye kuruna chitega iga china bon baruche bagustra guiga by the na time ndo nche gusuma no na bana mbalingo sometimes nkonyore besanke igo naba tumede school ose sometimes ndagera ameyanga muna kaiga nchengo keta okay iya kaiga bono ncheno goteana kiga kia bantu tiga bacha moiga to bakonye kiagera no inche mnande chirani gatindi kora ote breakera ya tule nkoranga kia kimbali ko bweru abana bali ba onyo basitrio bokim bono nchina bonko am urging abantu bacha iga tokonya ne iga gaki tubabekere nyumba tokomanya mambi nanda abana baraba ngaini sana okay esengenje oyole secondary akonyole B ai omwa B yes naro libono baire tobo iri B minus 1 chi B chioka chire mai yes oyo iga unale iga eskuru ya machitiko musinyera lakini nabakorosie ready nabakorosie stima without knowledge so nchiga kina mongo teanga mimi nawaambia tu mkuje tusaidiane tu tobakonya nyanyakeyo nere amaru otebire ngotigare lakini tali igento nkire kwa muboringa ndarete gitanda nanyare kurusi nyumba chikoni tali ko rusi kende nyumba njiri cha echio kachiri chia konda na chia kwenda usibira macho murigererie ko igo muikone na borengenga abantu abanene nkuru wari umuchiwe kururi igo I had instinct Nyasaye nabantu ebinge mechibune Nyasaye tari gocho yetika so tunaomba ngabana abo Nyasaye barinde baba na ningo kina bare chitimbu atibese lakini abana ba mino bararia bari na ubakurwa tigante abega kaka enyombera kawaida to kwa gache nyomba ya mabati 32 libati bono ndengeri kirese ina wanja ni mko karibu na 100
1100 tagete tu akesabu ne nubwangu bwanke imbura ya ture nyasago konye keriora arwe tokonyere familia yega ile kidogo utakuwa na aja imbura ya tonye monye yekani sabire yekani 32 ende wone ulete umbrella 32 times 1100 amabati yoka 35200 gonya sai kara gukunene way ototomera amabati 35200 shillings will appreciate tarasi moto mama mabati onsi nabogo tomerimo undatoma elinde alafu itatosha. Misumari tunatumianga 6 kg times 250 ine ya roofing 1500 misumari. So ukituma misumari tutashukuru. Misumari ende ya kawaida gere 180 times 10 kg ine 1800. So ukituma 1800 tutashukuru. Mugaka nubwa tu bole mosimike mete. Tabuga tibole masimike temete. In fact boige tensa. Okay. Ngabu sabu na sa echo. Okay. Igayo na tabuga tien. Ebisigisa 45 times 150 6750 6,750 tuwakorera mangane ebisigisa nyasaye kara wanchiro totomere yo tutashukuru sana. Haya togende gento tokoroka nga chiframes 76 times 14 echine chibuti 1064 chibuti 1064 times 23 24,472 yokora ato echi frame tutashukuru sana. Chibese chie fundi around 4,000 5,000 yabo tutashukuru sana. Abantu bokoma ntokania 5,000 shillings tutashukuru sana. Then from there ntokani chindigi chiribubere toiga nabo chigo toisana chindigi kurwabwo ntobae esabu ende emerangu kagwaida tokobeka igekobene times 3,500 esabu nere yo chitirisa isato times 2,500 kwanyore sap embura ya ture tigatona chirabwo totamewe chiegari metogende para nembe ayande ntona koba muri tana nguru kroja skaka sungura nyasaye oyo familia bunere gakaka nubwate simimo Sini na bwate gepeke sabia ngorete gaje kigasarika. Gaje gasarika. Enera ine gaje gasira. Era ine gasira. Mwaka nubwate simi. Timbwate simi. Wa. Familia tabwate simi. Bari tokwa tunashirikiana na Sabi. Igekera ngocha gocha kera tuwanyorere bintu biri required. Tutakuja nkwane na Sabi. Alafu tubwaterane tororenga nga kenyombe yekwagachwa. Nyasa tubwate siere. Na abana abo ntoche tomanye nchira nyasaye kagokoro wanchondo ranyare kubaka nde school fees pia tutashukuru amange tutawapatia as we proceed kana tobono toja wako musingi tutapeana another information tiatura chake face entangani yokonyora mabati emete net frame toja wako musingi mengine tutaongea tukiendelea. Asante.